بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. Mahuli, manga manununtut ilmu', sugpatan natu' in pangadjian naka natu' ha maddat an-nahw. In limabay, piyangadji' natu' in alamat al-asliyah sin al-jar. Unu in alamat kari asali, alamat, original alamat sin jar atawa khafd, amuna in kasra. Amuna in al-kasra. Adapun sumubli in alama far'iyya amuna in ya ha kasra, apabila in kaawnan sin isim yaun, naam, min al-asma'il khamsah, atawa muthanna, atawa kan jama'. Naka natu' na sin limabay. In lumahil, amuna in ya. Gumanti' siya dayn ha kasra. Damikkiyan, manjari da isab gumanti', sumubli. In fatha, sumubli. In fatha, ha kasra, ha hal bang in kaawnan sin majrur yaun mamnu' min as-sarf. Apabila in kaawnan sin isim, duun na ka mudaf ilayh, atawa majrur. Tamam? Dayn siya ha manga asma al-mamnu'a min as-sarf. Bang siya dayn ha mamnu' min as-sarf, di' siya tumayma'. Bukun kasra in lumahil, unu in lumahil? Fatha. Ganti' sin kasra bang ha mamnu' min as-sarf. Unu in hati sin mamnu' min as-sarf? Unu in hati sin sarf? Mamnu' hati niya di' manjari. Mamnu'. Dayn ha sarf, in sarf, amu in ma-change, bang manga katu' sarf, amu in ma-change, mapinda. In maksud dayn di sin sarf, pagiyanun sin manga ulama, hati niya di' siya manjari kasrahun, iban di' manjari tanwinun, duwa. In isim mamnu' min as-sarf, di' siya manjari tanwinun, iban di' siya manjari kasrahun. U'id. In hati sin mamnu' min as-sarf, di' siya manjari kasrahun, iban di' siya manjari tanwinun. Misal, laung ta kalimat Ahmad, mamnu' min as-sarf. Ahmad. Hinangun ta siya mubtada, laung mu Ahmadu Jamil. In Ahmad dayn di unu in mawqi' niya? Mubtada. In Jamil, khabar. Naam. Dayn di pagka mubtada in siya marfu'. Tamam? Subay kaw imiyan Ahmadu. Di' kaw manjari imiyan Ahmadun. Sabab mamnu' min as-sarf in Ahmad. Di' siya tumayma' tanwin. Na bang awn magbasa Ahmadun Jamilun, na nasa' siya. Unu in kasaan niya, sabab sin in mamnu' min as-sarf, di' siya manjari tumayma' tanwin. Tamam. Iban di' da isab siya tumayma' kasra. Bang kaw imiyan laung mu, marartu. Nakalabay aku bi Ahma. Nakalabay aku kan ba harf jar, bang paamuhun bi Ahmadin. Sabab awn ba. Sa' pagka in siya mamnu' min as-sarf, di' siya tumayma' sin ini. Unu in gumanti' kaniya ini? Bi Ahmada. Marartu bi Ahmada. Mamnu' min as-sarf. Tamam. Unu in hati sin sarf, manga jamaa? Kasra, iban sin tanwin. U'id, unu in hati sin sarf dayn di? Kasra, iban sin tanwin. Hati niya mamnu', di' manjari ha kasra, di' siya manjari kasrahun, di' siya manjari tanwinun. Amu yadtu in hati sin mamnu' min as-sarf. Tayyib. Mamnu' min as-sarf. Unu in sabab mayta' magkamamnu' min as-sarf in isim? انتبهوا معي. In sabab hangkan magkabiha ini, magkamamnu' min as-sarf, magka-deprive siya dayn ha kasra iban ha tanwin, duwang kaginis. Awn sabab hambuuk da, hangkan siya na magkamamnu' min as-sarf. Awn isab manga isim, duwa in sabab hangkan siya magkamamnu' min as-sarf. Tamam? أعيد. جيد. انتبه. Mayta' magkamamnu' min as-sarf in isim, in hambuuk isim? In jawab, hangkan magkamamnu' min as-sarf, awn mamnu' min as-sarf, hambuuk in sabab, hangkan siya mahinang mamnu' min as-sarf. Awn kaibanan isim mamnu' min as-sarf, duwa in sabab, hangkan siya na mamnu' min as-sarf. Tamam? Tagnaan natu', dayn ha mamnu' min as-sarf, hambuuk in sabab. Hambuuk da in reason. لعلة واحدة. In maksud sin illa dayn di sabab, لسبب واحد. Tamam? Tayyib. Tu in taud sin magkamamnu' min as-sarf hambuuk in sabab. أولا، الاسم المختوم بألف التأنيث الممدودة. Hikaruwa, الاسم المختوم بألف التأنيث المقصورة. In hikatu niya, الجمع الذي على صيغة منتهى الجموع. Pila in taud sin magkamamnu' min as-sarf hambuuk in sabab? Tu. أعيد. In magkamamnu' min as-sarf, sabab sin hambuuk da in sabab, tu in taud niya. احفظوها. الاسم المختوم بألف التأنيث الممدودة، والاسم المختوم بألف التأنيث المقصورة، والجمع الذي على صيغة منتهى الجموع. Tu sila. Mamnu' min as-sarf katu' yan, in sabab hambuuk da. Tayyib. Unu in panagnaan niya? In hati sin panagnaan. Isim, noun. Al-makhtum, hiyataman, bima'na in ha duhul niya. Alif at-ta'nith, alif manunjuki babai. Al-mamduda, amu in harap pataas alif. مثال على ذلك. نعم. أعطيكم مثال. مثال على ذلك علماء. تمام؟ علماء. ماذا أيضا يا شيخ؟ ها؟ قل حمراء. أصدقاء. نعم. Iban pa sin kaibanan, عرجاء. تمام؟ عرجاء. ما معنى عرجاء؟ Babai pingka. عرجاء. أصدقاء, manga bagay. Turan niyu. In ini أسماء ختمت, hiyataman sin alif mamduda. Kita' niyu in alif mamduda? In ini, hawnu in alif mamduda? Rakala' imiyan kaw laung mu, hawnu in alif mamduda? Sin in last niya ini hamzah. Sahih? Mayta' siya imiyan dayn di ألف التأنيث الممدودة sin hamzah in ha duhul niya yaun? من يجيب؟ Hisiyu in makajawab? Ah? La, in makhtum, in last niya in piyagbichara ta makhtum bi alif. Kiyataman siya sin alif. Hati niya in last niya alif, mamduda, piyasakat pataas. Amu in biya' ini mamduda, hati niya extend bihan. Na bang ta kitaun hamzah in ha duhul niya, bukun siya alif. Uy, na bang bihan laung mu, agligaw sa in qaida. Bang kaniyu. Di' mu kan pag-asubuhun, mayta' ini laung mu biya' ini. Alif mamduda laung niya in last, pagsakali hamzah. Tamam? Unu in jawab? Hisiyu in makajawab kaniya? Way makajawab? يا شيخ، أنت أبو العربية. Laung sin manga ulama, انتبهوا معي. In hamza dayn duun, in kari asal niya, alif da. Bang kaw imiyan, أشياء, أشياء, in kari asal niya, ash, ya. Ash, ya. Tamam? Alif mamduda. Tamam? Bihan laung in original niya, أصدقاء, علماء. Pagka laung niya nagbak in duwa, ساكنان ألفان, قلبت الألف الممدودة همزة. Pagka nagbak laung niya in duwa sibu'-sibu' alif patay, hinang قلبت, ma معنى قلبت? Convert siya. Convert laung niya pindahan in alif hinang hamza. Tamam? Hangkan da in pagtawag sin manga ulama, alif mamduda daun originally. Originally, alif unu? Mamduda. Sa' pagka alif patay-patay, sibu'-sibu', laung sin manga ulama, convertun ta in ini, hinangun ta na siya, hinangun na unu? Hamza. Tamam? Originally, unu ra siya ini? Alif mamduda. Hangkan da ayaw kamu masa, iban ayaw kamu ma-confuse laung sin bahasa Anggalis. Tamam? Naam. In isim, khiyataman siya sin alif. Khiyataman siya sin alif at-ta'nith. In alif al-mamduda, naam, manunjuki siya pa unu? Manunjuki pa unu ya Shaykh? Manunjuki siya pa ta'nith, alamat sin in siya babai. Manunjuki sin in siya alamat babai. Naam. Bang in isim yan makhtum, hiyataman sin bihaun alif at-ta'nith, mahinang siya mamnu' min as-sarf. Laung mu, رأيت, bang kaw makabasa, laung mu, رأيت, unu in pagbasa? رأيت علماء أم علماء؟ علماء. مررت بعلماء، بعلماء. مررت بأشياء أم بأشياء؟ بأشياء. ممنوع من الصرف. Unu in sabab mayta' siya na mamnu' min as-sarf? ختم بألف التأنيث الممدودة. Sabab khiyataman siya sin alif at-ta'nith al-mamduda. Al-mamduda. Tayyib. Dakala laung mu ya Shaykh, awn pagkabasa, magkabasa namu' kaibanan, alif mamduda da isab sa' bukun mamnu' min as-sarf. Biya' sin biya' diin. Biya' sin manga istihza'. Istihza'. Unu pa in kalima? Insha'. Insha', alif mamduda? Mamduda. Istihza', alif mamduda? Alif mamduda. Naam. Iban sin unu pa? Iban sin ajza', ibtida'. In manga ini katan, bukun siya mamnu' min as-sarf, malayngkan alif at-ta'nith in ha duhul niya. Laung mu, ابتدأت ابتداء. Na mayta' tuud timayma' siya dayn di tanwin? Sin laung mu in alif at-ta'nith al-mamduda mamnu' min as-sarf. Tamam? Unu in jawab? Bang kamu. Unu in jawab? Ha? Way siya convert? Convert pa dollar? Unu in jawab? طيب. أعطيكم جواب. Awn qaida, tabihu. In qaida, in aliful mamduda, tabihu. In qaida. Laung sin qaida, in pangilahan mu, in siya alifut ta'nithil mamduda, bang kaunahan siya sin tu huruf asliya. Tu huruf asliya ampa alif mamduda. Misal, atud kamu sin kalima hamra. In ha, original harf asli, dayn ha hamira. Ha? Hamira. In ha, mim, ra, asliya. Two. One, two, three. Ampa dimatung in mamduda, mamnu' min as-sarf. Tamam? Ulama, ilm. In ain asli, in lam asli, in mim asli, ampa siya alif mamduda, mamnu' min as-sarf. Asdiqa, in sad, in dal, iban sin qaf asliya, mamnu' min as-sarf. Arja, in ain, in ra, in jim asliya, ampa dimatung in alif mamduda, mamnu' min as-sarf. Bang siya kaunahan, intabihu ma'i. Kaunahan siya sin tu huruf asliya, ampa dimatung in mamduda, amu yan in mamnu' min as-sarf. Sa' bang in hamza yan asliya, original, bukun siya ganap, bukun biya' sin biya' ini ziyada yung katan, ganap. Di' siya mahinang mamnu' min as-sarf. Biya' sin biya' diin, ibtida, in ba, bada'a, in dal, iban sin hamza ini asli. Hangkan na di' siya manjari mahinang mamnu' min as-sarf. In hamza dayn di unu, asliya. Tamam? Dayn siya ha luun tuud sin bada'a. Tamam? Hangkan na di' siya manjari mahinang mamnu' min as-sarf. Amura in mahinang mamnu' min as-sarf, bang siya kaunahan sin tu huruf asliya, pag'ubus mamduda ziyada. Tamam? Ampa in ini, ibtida, original. Dayn ha bada'a. In insha, dayn ha nasha'a, in hamza asliya. In istihza, in haza'a, in hamza dayn duun asliya. Hangkan da laung sin manga ulama, bukun ini mamnu' min as-sarf. Hangkan da laung mu bang kaw mag-Arab, laung mu istahza'a bi istihza'an balighan. Bukun siya mamnu' min as-sarf. Mayta'? In hamza dayn di asliya wa laysat zaidah. Tamam? In hamza tungka ginis. Awn hamza asliya, biya' sin biha ini. Awn hamza zaida, biya' sin bihaun zaid, biyutang sadja, alamat sin in siya ta'nith. Awn pa hambuuk hamza laung nila hamza al-munqaliba anil asl. Amu in convert siya, nahinang sadja siya hamza. Biya' sin biya' diin. Biya' sin hamza sin sama. Sama mamnu' min as-sarf atawa bukun? Mamnu' min as-sarf. Di' kaw magpakabasa lawm sin Qur'an munawwan illa sama'an am sama'un. Magpakabasa kamu ha lawm sin Qur'an? Ha? وفي السماء رزقكم. Sama' mamnu' min as-sarf atawa bukun? Mayta'? Hinduan ta na kamu sin qaida. Subay siya kaunahan sin two asliya. In ini, one, two. Subay three. In ini bukun siya mamnu' min as-sarf. In hamza dayn di bukun zaida, munqaliba, converted. In kari asal niya, samaw. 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 Qulibat hamzah. Nagbak in duwa, ha ilmu sarf, ha babil i'lal, nagbak in duwa sukun, faqulibat hamzah, nahinang sama. In tanda' niya bang kaw maghinang fi'il, sama yasmu. Yadtu na gimuwa' in waw, in original niya ini. Pilang kagini sin hamzah? Hamzah asliya wa hamzah, unu pa? Zaidah, amuna in mamnu' min as-sarf. Iban hamzah munqalibah, converted anil asl, dayn ha original niya. Asma, mamnu' min as-sarf atawa bukun? Asma, mamnu' min as-sarf atawa bukun? إلا أسماء سميتموها. Asma mamnu' min as-sarf? Mamnu' min as-sarf atawa bukun? Itungan niyu kunu'. Asma. Ha? Pila? Ini hamzat bukun ka. Isa, duwa, di' maabut. In hamza dayn di munqaliba anil asl. Originally dayn ha sama yasmu. In kari asal niya, ha? In kari asal niya dayn duun waw. Bukun siya zaida. Tamam? Unu in qaida? Katan isim, hamza, awn alif at-ta'nith al-mamduda, kaunahan siya sin tu huruf asliya. Laung mu mamnu' min as-sarf. Naam. Tayyib. Mari kita pa hikaruwa. Ini in pag-i'rab mu. Bi ulama'a, al-ba harf jar. Ulama'a isim majrur bil ba. Wa alamatu jarrihi al-fatha niyabatan anil kasra li'annahu mamnu'un min as-sarf. Unu in sabab? Li'illa wahida, na'am. Unu in illa niya? Li'illati at-ta'nith al-mamduda. Unu in sabab? Sabab sin khutima bi alif at-ta'nith al-mamduda. Na'am. In hikaruwa. Supaya kapahaman niyu. Na'am. Tayyib. In hikaruwa, amun laung niya, ما ختم الاسم المختوم بألف التأنيث المقصورة. Maqsura isab. Naam. Al-maqsura. Unu isab in maqsura? In maqsura, in alif mamduda min harap pataas. Bihan. Bihan in mamduda, pataas. In maqsura, hawpu', amu in bihan in dagbus niya. Piyatitinggil ha unu? Piyatitinggil ha ya bihan. Maqsura. Qasira, hawpu'. Ampa in mamduda, mahaba'. Tamam? Naam. Damikkiyan in isim. Tiyammat, in hinapusan niya, alif maqsura, manunjuki pa babai, laung mu in siya mamnu' min as-sarf. Sa' kunu' siya mahinang mamnu' min as-sarf, subay siya kaunahan da isab sin tu huruf asliya. Tu huruf asliya. Tabihu. Naam. Biya' sin biya' diin. Dili niyu kunu' aku mithal. Dili niyu aku mithal. Ha? أعطيني مثال. Ha? طيب، حبلى، burus. Hubla. Kita' niyu ini? Alif maqsura. Tamam? Unu pa? نأخذ من الكتاب. ها؟ لا، موسى غير. نأخذ من الكتاب. حبلى، قصوى، دعوى، قصوى. Quswa ini amu in malayu' tuud. Atud kamu. حبلى، قصوى، وماذا أيضا؟ دعوى. اسم. Hi da'wa. In hubla alif maqsura. Quswa alif maqsura. Da'wa alif maqsura. Tamam? Unu in kari asal sin hubla? Al-habl, pagburus. In ha, in ba, in lam, asliya. Tu. Pag-usam pa dimatung in alif maqsura, mamnu' min as-sarf. Quswa, qaf, sad, waw, asliya, in alif zaida. Lit-ta'nith, manunjuki pa babai. Da'wa, in dal, in ain, in waw, asliya, in ini zaida, mamnu' min as-sarf. Tamam? Na bang kaw imiyan laung mu, marartu بحبلى. Nakalabay aku ha burus. كيف نعرب بحبلى؟ حبلى اسم مجرور بالباء وعلامة جره الفتحة نيابة عن الكسرة لأنه ممنوع من الصرف. تمام؟ نعم. نعيد. مررت بحبلى. كيف نعرب؟ الباء حرف جر، وحبلى اسم مجرور بالباء، وعلامة جره الفتحة، الفتحة الظاهرة أم المقدرة؟ الفتحة المقدرة على الألف. نعم، نيابة عن الكسرة لأنه ممنوع من الصرف. تمام يا شباب؟ نعم. طيب. Awn ini isim bihan. هدى. ممنوع من الصرف أم لا؟ ممنوع من الصرف؟ هدى. ربا. ممنوع من الصرف أم لا؟ Mayta' siya bukun mamnu' min as-sarf? In huda, mayta' siya bukun mamnu' min as-sarf? يلا أجيبوا يا شباب. Ha? Sabab in huda isa, duwa. Ampa in alif maqsura, duwa harf da. Laung ku kaniyu pila subay? Tu huruf asliya, ampa dumatung in alif maqsura laung mu mamnu' min as-sarf. Naam. Hangkan na magpakabasa kita manga hadith. Ha lawm sin Qur'an, على هدى, على هدى. Way, bukun siya mamnu' min as-sarf. Tamam? Bukun siya mamnu' min as-sarf. Tayyib. In hikatu niya الجمع على صيغة منتهى الجموع. Mamnu' min as-sarf da isab. الجمع الذي على صيغة منتهى الجموع. In hati niya amu in jama', plural, in form niya منتهى الجموع. In sigha niya, in form niya منتهى الجموع. Unu in منتهى الجموع? Siya na in jama' taksir. Jama' taksir. وقع بعد الألف حرفان أو ثلاث. أوسطه ساكن. أوسطه ساكن. In منتهى الجموع, in form niya, sigha ini form. In form sin منتهى الجموع, siya na in jama' taksir, dumatung puas sin alif patay, duwa harf atawa tu. مثال. نأخذ مثال، هنا نأخذ مثال. مسجد يجمع على مساجد. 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 وماذا أيضا؟ وعندنا أيضا مصابيح. مصابيح jama' sin unu? مصباح. In hambuuk مساجد jama' sin مسجد. طيب، عندنا قوانين. قوانين جمع ماذا؟ قانون، شرع، law. وعندنا أيضا، ماذا أيضا؟ عندنا تماثيل. ما معنى تماثيل؟ ها؟ تمثال. Amu in statue. تمثال. طيب. Atud kamu in siya ini katan jama', jama', jama' katan yan. In pagtawag kanila منتهى الجموع, صيغة منتهى الجموع. Form sin منتهى الجموع. In hati sin منتهى الجموع, dumatung puas sin alif patay. Duwa harf, isa, duwa. Atawa tu, isa, duwa, tu. Isa, duwa, tu. Puas sin harf, ha, patay. Isa, duwa, tu. Isa, duwa, tu. Naam, bang dumatung duwa harf atawa tu harf, puas sin alif patay sin jama', in pagtawag kaniya منتهى الجموع. Bang siya mahinang منتهى الجموع mamnu' من الصرف. Laung mu, مساجد، ذهبت إلى مساجد، إلى مساجد، إلى مساجد. نعم، نعم. Laung mu, اشتريت مصابيحا أم مصابيح؟ مصابيح. نعم. Laung mu bihan, ألفنا قوانين. نعم. Laung mu, مررنا بتماثيل. تمام؟ كيف نعرب تماثيل يا شيخ؟ تماثيل مجرور بباء. اسم مجرور بالباء، وعلامة جره الفتحة نيابة عن الكسرة، لأنه ممنوع من الصرف لعلة صيغة منتهى الجموع. تمام؟ Damikkiyan bihadtu isab in قوانين، مصابيح. Sa' انتبهوا, subay patay in sukun, ha?